Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan materi mana nggih Bu? Niku pun istirahat, pun ngombe kopi, niki kuacine nggih pun meh telas. Niki badhe bahas terkait dengan pemeriksaan kesehatan setelah melahirkan. Dek wau kan sampun sing napa wau. Niku nggih, biasane iki wayahe sing melahirkan. Nggih. Melahirkan niku kok mboten bar anake metu terus sampun mboten to, dengan Nggih. perlu diperiksa napa pun ngoten napa derek ngoten to. Dan niku mengki pembahasanipun terkait niku. Nggih, dek wau kan sampun dibentuk kelompok tinggi, kelompok sehat, kali kelompok apa wau? Das. Cerdas nggih. Nah, saat ini sing kelompok tinggi, monggo disampaikan hasil diskusine wau, ngobrole wau. Tasik anu napa mboten? Iku wau kan ngobrole nek kelompok tinggi kan tentang kemana ibu hamil periksa kehamilan dan berapa kali sebaiknya ibu hamil itu memeriksakan kehamilannya. Iya Pak. Nggih. Apa ae sing diolehi selama pemeriksaan? Ayo monggo kelompok tinggi. Puskesmas Pak. Mas, terus posyandu. Terus menawi iki Polindes, Pak. Polindes. Iki napa Polindes? Iya Polindes. Polindes mesra. Nggih. Terus ping pinten biasane lek periksa niku? Sensasi Pak. Depan bedasi. Mboten pinten wulan. Ya kadang kali bulan sepindah. Ngoten. Nggih lek saged niku periksa kehamilan ibu-ibu lek saged nggih 1 bulan. Nek menurut kelompok saya Pak, Betul. periksa di puskesmas Nggih. 1 bulan ping 2. Ping 2. Iki terlalu sregep, Ibu. Ibu saking pundi griyane? Iki mesti griyane gandu. Periksaan sesane ping 2. Nggih. Terlalu boros. Nggih satu ping sepindah mawon. Mboten sampai 2, tapi lek ngrasakne napa mboten beres napa pripun nggih, kedas kados Bu sinten namine? Bunone Bunone kabeh sak kelompok jenenge. Bu sinten Bu? Ngono. Nggih, Simes. Bu Simes. Nggih. Bu Simes iki, Bu Simes. Nggih, tapi bener, mbok menawi ngrasakne napa kehamilanane mboten beres, urus ndang segera untuk diperiksakan. Jadi ping 1, ping 2 mboten masalah. Tapi lek mboten anu nggih minimal lek saged 1 bulan sekali niku kan nggih untuk ibu hamil kan iki komponene asal niku tan didamel periksakan kehamilanane ngoten ya terus niku ben tetep komitmen Nggih. ngoten. Nggih, terus sak niki ngaten dilanjut malih. Jadi sing ngoten nggih Bu. Nggih, lek anu masa kehamilan sing stase hamil-hamil lho. Lah sak niki iki ningali film. Film napa lho, Pak? Ningali film. Napa Bu Lili kok? Nggih, iki Bu Lili, tetep Bu Lili. Bu Lili. Nek ningali Upin Ipin mangke teng Google mawon. Pados kiambak-kiambak. Nggih. Monggo disimak rumiyin. Anu napa videone. Nggih. nggih. 1. Proses kelahiran bayi harus ditolong oleh tenaga kesehatan terlatih di fasilitas kesehatan. 2. Minum lagi kapsul vitamin A warna merah pada hari kedua sesudah melahirkan. 3. Memperoleh pelayanan kesehatan paling tidak 3 kali pada minggu pertama, kedua, dan keenam setelah melahirkan. 4. Memperoleh dan mengkonsumsi tablet tambah darah setiap hari selama 40 hari berturut-turut atau sesuai anjuran dari tenaga kesehatan jika menderita kurang darah akibat perdarahan saat melahirkan. 5. Memperoleh konseling perorangan atau kelompok tentang kesehatan khususnya perawatan bayi baru lahir, menyusui eksklusif, dan pemberian MPASI dimulai dari bayi usia 6 bulan. 6. Menggunakan alat kontrasepsi sesuai anjuran petugas kesehatan untuk mencegah kehamilan sampai bayi berusia minimal 2 tahun. 4.
10 minggu sudah aku menantimu. Demi kau anakku, hari ini ku tepi sakit dan nyeri. Dan saat pecah nyaring tangismu, bahagia mengisi relung kalbuku. Mari sini nak, ku dekap erat kamu. Ketika dilahirkan, bayi memiliki naluri untuk mencari sumber kehidupannya. Yang dibutuhkan hanyalah sentuhan kulit antara bayi dan ibunya dalam 1 jam setelah kelahirannya. Penelitian membuktikan, inisiasi dini menyusu dalam 1 jam kelahirannya meningkatkan keselamatan jiwa bayi dan mendorong keberhasilan pemberian ASI selanjutnya. Begitu lahir, bayi cukup dilap hingga bersih dan tanpa dibedong langsung diletakkan di perut atau dada ibunya. Biarkan bayi tengkurap, sehingga terjadi sentuhan antar kulit perut atau dada ibu dan bayi. Dan refleks merangkak dan menyusu terjadi 20 hingga 50 menit kemudian. Sentuhan kulit ibu dan bayi akan menjaga suhu tubuh bayi dan menghangatinya saat berusaha mencari puting susu ibu. Sungguh suatu momen yang menakjubkan ketika akhirnya bayi berhasil menemukan sendiri puting ibunya dan mulai menyusu. Dia akan segera meregu kolostrum yang sangat berharga. Kolostrum atau susu pertama ibu yang berwarna kekuningan mengandung zat-zat penting untuk kekebalan tubuh bayi. Sentuhan mulut bayi dan puting ibu juga merangsang produksi ASI dan melatih bayi menyusu serta mempererat kasih sayang ibu dan belahan hatinya. Sungguh menakjubkan, mendekap dan membiarkan bayi menyusu dalam 1 jam kelahirannya, meningkatkan kelangsungan hidup si bayi. Jadi saat ini saya sudah mulai menerapkan inisiasi dini ini sehingga di hari-hari kemudian saya akan lebih percaya diri dan memberikan dukungan kepada semua ibu hamil di desa saya untuk senantiasa berusaha memberikan ASI-nya pertama kali, terutama untuk menerapkan inisiasi dininya. Saat ini itu hanya sedikit sekali masyarakat yang melahirkan tidak dengan bidan. Sehingga ketika semua bidan nanti bisa mendapatkan teori atau ilmu ini, kami optimis untuk program ini bisa berhasil. Pada hari itu saya masih ingat sekali hari pertama di mana di situ ditampilkan inisiasi dini. Subhanallah, ternyata bayi yang baru lahir itu bisa merangkak, bisa mencari puting ibunya. Inilah waktunya kita untuk memberikan hak bayi-bayi atau hak anak-anak mereka untuk mendapatkan ASI. Saya senang sekali menjadi motivator karena saya juga menyesal karena pengalaman saya sendiri yang dulu juga punya anak. Tapi dalam inisiasi dini maupun dalam ASI eksklusif tidak didorong oleh keluarga. Misalnya tadinya saya memberikan ASI itu cara meletakkan pun belum tahu, sehingga saya sekarang menjadi tahu dan termotivasi untuk menjadikan ibu-ibu yang lain itu tidak seperti saya ini. Manfaatnya saya rasakan ini 2 minggu ini, saya bandingin sama anak saya yang pertama itu lain sekali. Lainnya itu dia tidak rewel gitu. Terus untuk faktor ekonomi juga sangat membantu. Karena biasanya anak yang pertama dulu dibantu dengan susu kardus itu. Susu kaleng. Susu kaleng. Yang pertama kali yang nyuruh inisiasi itu Ibu Bidan ya. Saya pingin mencoba dan saya yakin itu bisa gitu. Ternyata bisa.
dan manfaatnya itu banyak sekali ya. Saya juga cepat sehat habis melahirkan gitu, terus bayinya juga sehat. Perasaan saya senang sekali. Orang ya ini pengalaman saya yang pertama. Kayaknya ada gimana perasaannya itu. Namanya anak ya, pengen nyusui sendiri ya, saya pengen nyusuin susu eksklusif sampai 6 bulan. Langsung diparingi. Terus ini menyusui sesering mungkin, nggak usah dijadwal. Tanggal 20 diimunisasi nggih. BCG mangke. Lerek langsung. Siapapun dia, dimanapun dia, sejak dia dilahirkan berhak memperoleh inisiasi dini untuk tahap kehidupan selanjutnya. Ya pun ditinggali nggih filmnya. Ampun. Niku wau ngoten niku melahirkan, wonten videone ibu melahirkan. Wonten bayine sing lagi metu kados nggih rupane ngoten nika sing pun mana-mana pun maksudnya pun melahirkan ngapunten niku mesti nggih pun ngertos nek kados Mbak Lili niki tasih dereng ngertos mungkin lek pun menikah to Mbak? Ampun nggih. Suarane kok kaya lanang. Nggih, mengke belajar niki kados ten film mau mungkin lek melahirkan ngoten niku bayine. Terus napa niku langsung disukani ibuke wau sakjane bayi niku wau ini cuma disensor ngoten. Oh, nggih. Sampe ra disopan ngoten nggih. Nggih. Tapi ngeten niki sakniki kula tanglet pun ngematne nggih napa wau visi videonipun niku kula sakniki tanglet. Napa wonten sing anu saged menceritakan sakjane filmnya napa to niku wau ngoten. Melahirkan. Nggih, melahirkan. Maksudnya hikmahnya Allah hikmahnya. Di sini ki iki bareng lahirnya terus langsung disusui ngono to. Yo, sampeyan ngapa? Cepet pas. Nggih, ngeten kula tanglet mawon ngoten. Niki teng pundi? Ibu hamil niku melahirkan niku sebaiknya teng pundi? Lek menurut film lek jenengan tingali film wau niku seharusnya teng pundi, Bu? Bidan, puskesmas. Tempat persalinan. Tempat persalinan. Nggih, tempat persalinan niku teng pundi? Teng kamar mandi napa? Teng rumah sakit, Pak. Niki serius Bu, pun guyon mawon, pun sonten niku. Teng puskesmas, Pak. Teng puskesmas, nggih. Teng puskesmas saged melahirkan. Nggih saged. Sing penting kan wonten bidane nggih. Nggih, bidan siaga. Nek puskesmas kula wonten bidan cendana. Bidan delima, Pak. Bidan delima. Nggih. Terus wonten malih teng puskesmas, wonten. Teng di malih biasane nek mriki, ibu-ibu mriki teng pundi? Teng bidan. Teng bidan. Wonten sing teng rumah sakit. Nek riyen wonten dukun. Dukun tasih wonten. Nggih, kadang nggih wonten nek kepepet. Teng mriki niki tasih wonten sing melahirkan dukun bayi. Nggih, kepepet nek pas dalu ngoten niku kan mboten enten sing nek puskesmas tebih terus delalah tangga kula niku dukun. Nggih, pun dukun mawon. Sing penting nggih sehat. Tapi lek harusnya niku lek ibu-ibu sedang khususipun ibu-ibu PKH niki mengke pami melahirkan apa sederek napa pripun untuk melahirkan niku nggih di tempat di fasilitas kesehatan. Meskipun teng dukun bayi nggih saged ngoten niku nggih, tetapi bukan berarti ngeten nggih, tapi dari sudut pandang kesehatan kan intinipun boten lengkap ngoten. Nek saged tapi ibu niku melahirkan niku nggih teng fasilitas kesehatan. Soalnya nggih jagani napa jagani lek wonten napa-napa niku cepet penanganane. Jadi butuh napa-napa cepet. Lah teng dukun niku lek wonten pendarahan napa pripun wonten niku sing dijagani. Dadose untuk ibu-ibu PKH nggih membantu mensosialisasikan lek saged melahirkan nggih teng fasilitas kesehatan. Terus niki ibu hamil setelah melahirkan itu kedah memeriksakan kesehatan apa mboten? Yang nggih no, Pak. Nggih, Pak. Ya wong pun melahirkan mawon. Lah kan anak-anak kula niku kan perlu di
ditimbang dan disuntik. Perlu diperiksa nih nggih. Nggih, kesehatan ibu ya Pak. Berapa kali? Nek bojoku niku nggih niku Pak, sesasi ping 2. Sesasi ping 2 terus. Sesasi ping 2. Nggih. Nggih. Mergi niku kesehatan ibu setelah melahirkan niku kan biasanya nggih diperiksa nifase ngoten niku setelah melahirkan pripun. Nggih. Nggih, leres. Soalnya bojo kula operasi Pak, mboten bayar nih kok. Nggih. Bayar. Kanu kis nama. Nggih, kan TPKH asal JS napa niku? JS niku. BPJS. Oh, BPJS nggih niku. Mboten asal BPJS, Asal jenengan bayar ki ambak namine kis. Mboten. Tapi nggih sami Pak Kartu Indonesia sehat nggih. Nggih sami niku nggih sami BPJS terus. Nggih, di sini ngoten BPJS. Terus niki leres niku wau melahirkanipun memeriksakannya nggih niku 3 kali setelah melahirkan minggu ke-1, ke-2 dan ke-6. Nggih, terus nggih tergantung sih sakjane ngoten nggih, tapi niku ingkang wajib niku. Nah, melahirkan niku di layanan kesehatan. Kenapa to kok kok meling niku napa lek melahirkan niku kok kedatangan fasilitas kesehatan niku kenapa? Nah, niku soalnya nggih niku wau di layanan kesehatan niku ditolong tenaga kesehatan, ditolong tenaga kesehatan yang sampun terlatih. Pun sinaune niku nggih suwi. Nggih dukun nggih sinaune suwi, tapi bentene nggih teng fasilitas niku wau. Dados sing ngoten wau lek wonten napa-napa terkait napa niku wau masalah persalinan nggih segera saged ditangani. Ngoten kula baleni malih niku wau pun ping 2 kula baleni niku nggih pun ngantos kesupen lek saged dibantu mensosialisasikan meskipun mboten wajib nggih tapi lek saged sedereke niku ngoten niku. Soalnya kadang-kadang ngeten Bu, wonten kasus-kasus niku lek teng anu niku teng pundi niku teng anu niku. Teng niki ibu melahirkan ngoten niku kadang-kadang ibu ini kan tenaga ringkih. Nggih. Nah niku ki ngeden mboten kiat ngoten niku lemes. Akhirnya mboten saged ngeden akhirnya tidak tertolong bayinya. Lah benten malih lek dibutuhkan ngoten niku lek dekat dengan fasilitas kesehatan niku benten penanganannya. Paham napa dereng niki? Napa wonten sing tanglet riyen? Saderenge kula melanjutkan. Sampun, Pak. Melahirkan niki. Sampun. Nggih. Terus sakniki ningali becak. Niki nggih, Bu. Nggih. Nggih, pun kula tempel teng mriki. Becak pemeriksaan kesehatan setelah melahirkan. Niki dadose napa? Piye Bu kula rada lali. Nah, ini namanya perawatan kesehatan ibu nifas oleh bidan atau dokter kandungan. Dilaksanakan pinten dewa kula mau matur ping pinten? Ping 3. Ping 3. Nah, pertama 6 jam niki dibawas niki lho. Nggih. Sampai 3 hari setelah melahirkan. Yang kedua niku kapan? Hari ke-4 sampai ke 28 setelah melahirkan. Yang ketiga niku 29 sampai 42 hari setelah melahirkan. Mas niku sing kedah ibu-ibu perhatikan mengkele mau melahirkan lagi niki. Nah niki saniki buka buku intan halaman 16. Niki terkait tanda bahaya nifas. Ini pun tanda bahaya nifas. Nah niki Bu saged diwaos nggih, niki kula baca mawon nggih kersane sedaya saged ngertos. Dadose tali pusar atau tangan bayi niki sing bahaya niki. Nggih. Tali pusar atau tangan bayi keluar dari
jalan lahir. Air ketuban keruh dan berbau. Iku pertama. Nomor kali niki napa niku? Pendarahan metu getih niku nggih. Napa niku sing metu getih niku? Ini Pak. Nah, bayi ini kok iso bayi ini? Nah, ini pendarahan lewat jalan lahir. Oke. Terus ini gimana? Ibu gelisah atau mengalami kesakitan yang hebat. Ibu tidak kuat mengejan. Oh, mengejan ibu sampai ini. Keden, Pak. Nah, ini lho, ini kan kalau sing kula sampaikan mau. Mengejan. Ngeden nggih? Mengeden. Nah, yang terakhir ibu mengalami kejan. Nek wonten salah satu dari di antara tanda-tanda ibu-ibu harus segera dirujuk ke rumah sakit. Ngoten lho. Lah niku lho pentingnya niku nek wonten tanda-tanda ngoten niku, pun malah dirujuk teng dukun nggih. Dukun niku saged, tetapi jaminane niku kan keakuratane dalam nah niku lho maksud kula niku lak paham sedaya ta maksud kula niki. Nggih. Niku. Iku dadose paham nggih? Terkait tanda-tanda bahaya nifas, nek wonten tanda-tanda niku kedah segera napa? Periksa. Dirujuk Ke rumah sakit. nah niki ditingali flipchart sing selanjutnya. Niku wae sing setunggal nggih. Nggih. Flipchart sing selanjutnya niki ditingali. Nggih. Rada cilik-cilik bodane. Nah, ibu-ibu nek setelah melahirkan apa yang harus segera dilakukan? Selain periksa wau. Menyusui nggih. Nggih. Dadose setelah melahirkan yoga ini kados teng film mau lak sik ilmu ta to. Bayine metu cutut ya. Dicandak nang bidane disukani ibuke. Bayine goleki mimik dan itu proses inisiasi Dini. menyusui dini. Menyusu dini. Bukan maksudnya menyusui dini yogane Bu Simis niku mboten. Dini niku maksudnya sejak dini ngoten lho. Sejak awal lah ngoten lho. Jadi inisiasi menyusu sejak dini atau istilahnya populer IMD niku. Nah, dan berikan makanya niku air susu pertama niku harus segera diberikan ke bayi. Istilahnya basa Jepangnya ini kolostrum Bu. Nggih. Dan terus niku bayi metu langsung disukani banyu susu. Aja sampai banyu susu yang pertama niku jatuh ke tangan orang liar. Ngoten nggih. Orang lain. Jadi kudu dikene bayi ini dhisik. Ngoten. Nggih napa nggih niki? Nggih, Pak. Nggih to. Iki serius iki bukan bercanda. Air susu pertama niku harus diberikan ke bayi. Jangan sampai kok ya bayi ini sinten niku lho, bayi ini jenengan niku lek melahirkan, jangan sampai jatuh ke tangan orang lain. Karena wonten napa to? Wonten napa kok air susu pertama niku sing mengandung kolostrum niku harus diberikan ke bayi? Bayi ini jenengan. Soalnya kandungan ini ku penting sangat. Lah kandungan ini napa wonten sing ngerti napa mboten? Dereng. Mboten ngertos. Nah, kandunganipun niku wonten zat kekebalan tubuh. Terusnya kados imunisasi ngoten. Tapi niku saking air susune jenengan alami ngoten. Terusnya air susu jenengan niku mboten kok. Lah isine niku kata salah satu zat kekebalan tubuh niku. Ngoten. Jadi bayi ini ben kuat menahan segala serangan ngoten istilahipun. Serangan apa niku, Pak? Nggih kados virus ngoten-ngoten niku. Makane perlu zat kekebalan tubuh. Mungkin wonten malih mungkin teng posyandu ngoten tak disukani imunisasi. Nah, niku fungsine untuk mengebalkan tubuh dari penyakit-penyakit tertentu sesuai imunisasinya jenisnya apa ngoten nggih. Pak sampai paham to niku? Paham Pak Didi. Mungkin lebih jelasnya teng bab selanjutnya mawon niku. Terus niku salah satunya niku mungkin zat yang lain niku kula jelasaken malih. Dan yang kedua napa? Yang kedua niku berikan air susu ASI saja selama 6 bulan. Nah,
kados teng film mau nggih. Dadose memberikan ASI saja selama 6 bulan. Pun ngantos disukani makanan yang lain riyen Bu. Soalnya napa bayi niku lek lagi lahir niku napa niki? Lambung niku tasik sak kelereng gedine. Lah mengki rada pirang dinten ngoten lho. Niku mundak sak bola napa niku? Bola begal. Nah niku terus beberapa waktu kemudian munggah niku sak bola pingpong. Jadi suwi Bu bayi niku pun ngantos disukani liyo-liyo di lerian wonten tenggen kula mungkin sami ya jenengan iku biasanya kan terus disukani gedang, wonten sing disukani gedang nom, wonten nggih wonten sing nyuwun penthon. Boten niku dadose niku salah Bu. Niku boten bener. Dadose nggih kados teng film mau. Dadose bayi niku sing sae nggih selama 6 bulan niku namung disukani susune jenengan wau lho. Susu ASI niku tok. Nek saged mboten sah damel susu formula niku nggih disukani ASI eksklusif. Terus ibu menyusui niki perlu intinipun niku perlu napa nggih kebutuhane maem jenengan niku tubuh jenengan niku kan lebih kathah daripada ibu sing mboten menyusui. Soalnya napa jenengan kan kudu produksi susu niku lho. Kan ngoten to. Jadi lek biasane pas dereng hamil, dereng sik pun ngeten iki, pun melahirkan ngeten niku baru hari biasa ngoten nggih mboten hamil, mboten melahirkan kan napa sing butuh niku kan tubuh jenengan tok. Tapi lek setelah hamil melahirkan ngeten iki melahirkan jenengan itu kan harus memproduksi susu toh Bu untuk anu niku. Lah jenengan niku butuh makanan-makanan sing lebih kathah ngoten nek biasane makne sehari ping 2 nggih saged sakniki niku ditambahi. Nah standarte kan ping 3 niku jenengan tambahi 1 porsi malih ngoten. Tapi niku nggih ping 4. Tapi mboten baku. Bakune niku napa? Jenengan niku butuh kebutuhan maem jenengan niku kan saged ngrasakne. Biasane lek ibu menyusui niku gampang luwe Bu. Nah, niku sing dadi acuan niku mawon. Tapi pun ngantos ora ngrasakne luwe kan mboten mungkin to. Sing jelas niku intine jenengan makme kudu sing akeh soalé butuh memproduksi susu. Lah makme napa mawon sing perlu jenengan maem niku intine sing mengandung nggih karbohidrat, protein, ya tidak jauh ketika jenengan hamil niku lho. Ya protein hewani nabati. Protein hewani niku saking napa? Hewan. Contohnya hewan apa? Ayam. Paham nggih berarti tasik kene nggih. Kambing. Lek nabati saking tumbuhan. Pun paham nggih berarti tasik kemunan materi sisa. Nggih, Pak Dedi hebat kok bulan lalu. Hebat nggih maksudnya nyambung to nek nganggo sampeaken nggih. Sangat bermanfaat loh Pak niki Pak. Tapi pun ngatosnya kan Bu protein tok iwak-iwak tok mboten. Sing jelas niku sing penting kandungan gizinipun niku seimbang lebih baik. Nah, ini wonten pertanyaan? Mboten nggih? Sampun. Nggih. Terus niki malih ibu menyusui niku kebutuhan aire niku yang jelas kan nggih bertambah mboten dadose pun ngantos kekurangan ngombe, dehidrasi ngoten niku lek ibu selama 6 bulan pertama niku kedah minimal niku minum 14 gelas sehari. Ngoten 14 gelas. Pun diroro mawon 14 gelas niku pinten ceret. Ngoten nggih, beser mboten napa-napa, mboten lek beser. Niku soalé mungkin wonten sing dados keringat, wonten sing dados susu, wonten sing dados air yang lain ngoten lho nggih. Nah, mungkin setelah 6 bulan kedua niku 12 gelas sehari niku standarte ngoten Bu. Nggih. Ngoten nggih. Pun sami paham to niki? Sampun. Nggih. Terus wonten pertanyaan mboten? Sampun. Sampun. Mboten wonten pertanyaan nggih? Sampun. Nggih, sampun wonten istirahat rumiyin. Nggih.